Lok pa ngom apar. Lok pa ngom i Acholi Acholi gibitimogi nining? Lok pa ngom apar Acholi Wun wuneno kwene? Lapeny dwong ata me apenya lagam pe but acholi kadi ka ni gamente moni onongo tye ma guneno can ma acholi guwot ki iye madwong ata i kine dyangi gurweny i kine gibedo i kamp IDP camps ma kigeto ring lutiniwa kigeto ring danowa ma hope nongo peke kobedo kitye ka temo ni guyub kwogi awun ka lany lutini pa jii pe giye ni acholi okwe kong wa kiti matidi mo Lubanga pa Acholi bene pud tye ba Lubanga pa Acholi pud tye walego jo jokka malo ki lutiniwa ma gudyero kwogi me cito ka cung pi apar pien ka in ibedo latin ma babani pe babani pe icung piri keni icung piri keni lok ango ma par kadi ki ni ngo o olo Lok angom i dye acholi oli weng o olo lutela mukene gingeyo tyene giling dano tye ka to acholi to dano ling kitimo ngo jo jok malo dong onen wan dong jo jok malo pa acholi ma pud tye-ni. Oneno acholi ka mo keken ka ma gin gitye iye lokke bene pe lokke ento tye me cwer cwiny pe ber ento danowa tye ka to danowa kitye ka wango odigi ngat a paro pigi pe. Oboke telo wa yo. Lweny wa eni pi ngomwa ni, ngomwa wadwogo cen i kom cingwa. Gito akweya wic. Alongo dong aye, lana aye, lutino ora pe bangolowu. Wan pe wayito kulu. Cing ma gibino ka romowa ni, jo tum aye abiyela, wan in angera, pe imito ma ngomwa. Wan wamito ngom wadwogo ki cingwa. Tum kwici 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 mako boka lweta. Wacito.